Shwmae ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau i datblygu dudalen syml yn yr iaith HTML a JavaScript i greu chwaraewr fideo hunan symudol, sef ar y ochr dde fan yma mae gyda ni y fideoedd ar y wefan archif.org. Ond yn y wefan hon, dwi ddim yn gallu dod o hyd o'r rhyw rhestr chwarae i chwarae y fideoedd detholwyd o'r blaen yn hunan symudol. Felly, mae'n angen i creu rhyw fath o dudalen HTML i wneud hyn, a dyma'r amcan o'r fideo hwn. Felly, yn gyntaf, ar y ochr chwith, mae angen i ni i creu yr ysgybwr o'r dudalen wefan yn yr iaith HTML fel hyn. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i galw y dudalen rhywbeth fel fideochwaraewr fel hyn. Ac nawr, dwi'n mynd i mynbynnu yr ysgybwr ar gyfer y dudalen hwn fel hyn. A dyma'r ysgybwr o'r dudalen HTML syml. A dyma fe yn yr rhaglennu ffail yn yr rhongwyneb graffig defnyddio'r KDE yn y dosbarthiad o Linux sydd yn galw defion. Felly os dwi'n nawr yn clicio arno fe fel hyn, a dyma'r dudalen syml sydd yn dim ond a ddangos yr geiriau hello byd ar y foment. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i alysgrifio ac i lido i mewn yn y dudalen HTML y cyfeiriadau ar gyfer y fideoedd ac i fewn ysod nhw i mewn rhyw fath o dillad yn yr iaith JavaScript fel y gallo yr amresymig yn yr dudalen yn yr iaith JavaScript yn yr chwaraewr fideo yn dolenni trwy'r pob un fideo ac yn ei chwarae fel yn union yn yr chwarae rhestr fel hyn. Nawr yn yr adran union yn y tagiau sgript ar gyfer yr iaith JavaScript, dwi'n wedi creu y dillad lythrennol sydd yn gwastadolyn i cynnwys yr cyfeiriadau ar gyfer pob un fideo yn y rhestr chwarae. Felly, nawr y cam nesaf yw i dod o hyd o'r cyfeiriadau hyn. Felly, mae gyda ni y 4 o'r fideo fel yma. Felly, i dod o hyd o'r cyfeiriad, dwi'n mynd i torchi i lawr i'r adran ar gyfer yr llarwythiadau ac dwi'n mynd i declicio ar yr un gyda'r gair MPEG 4 ac wedyn i dewis yr dewisiad sydd yn dweud i alysgrifio yr lleoliad o'r gysylltiad fel hyn. Ac nawr dwi'n mynd i lido i mewn fel hyn. A dyna ni. Os dwi'n tacluso y gyntaf dodiad neu res yn dillad yn ychydig fel hyn. Felly, dyma'r gyntaf res yn y dillad ar gyfer yr rhestr chwarae neu'r chwaraewr fideo. Felly dwi'n mynd i aladrodd yr un peth ar gyfer yr cysylltiadau eraill. A dyna ni, nawr mae gyda ni y 4 res union yn y dillad gyda'r enw a fideoedd. Nawr y cam nesaf yw i greu yr gorrych ar gyfer y chwaraewr fideo fel hyn. Nawr, mae gyda ni yr agor a chai tagiau ar gyfer y gorrych fideo gyda'r hunaniaeth fideochwaraewr ac hefyd gyda'r priodoleddau i cynnwys yr rheolwyr ac hefyd i chwarae yn hunan symudol. Ac union yna fe mae gyda ni y tag ar gyfer y tarddiad o'r fideo gyda'r hunaniaeth fideo darddiad ac gyda'r fath o fideo / MP4 ac ar y foment mae'r tarddiad yn ei am benodwyd i fod yn gwag
oherwydd ar ddim mynd I defnyddio yr cod JavaScript I ambenodi yr tarddiad ar gyfer pob un fideo yn y rhestr chwarae. Felly nawr, os ydyn yn ychyp y ffeil ac yn llandydablu tudalen, mae'r un edrych fel hyn. Nawr, mae angen I ni I ychwanegu yr amresymeg I yn gyntaf I ambenodi y fideo imiwn yn yr fideo chwaraewr ac wedyn I ymdrin ar sefyllfoedd lle mae'r pan ydyn yn dynesu i'r diwedd o'r un fideo I dechrau I chwarae yr nesaf, fel hyn. Felly nawr, oddi wrth yr llinell 20 i'r llinell 33, dwi'n wedi ychwanegu y tagiau ar gyfer y sgriptiau ar gyfer y dran o'r cod tarddiad JavaScript I amdrin ar fideo chwaraewr. Yn gyntaf ar y llinell 21, mae gyda ni yr anifolyn gyda'r enw elmynegau sydd yn cael ei gychwyneddio gyda'r gwerth namin 1, achos yn chwerach ar ddim mynd I cynnyddu yr gwerth yn yr anifolyn hyn gyda'r gwerth 1 yn yr ffwythiant ymdriniwr. Wedyn ar y llinell 22, ar sy'n yn creu yr anifolyn chwaraewr I cynnwys y gorchrych, dachwelyd oddi wrth yr gorchrych dogfen pan ydyn yn galw ar y rwbredd fodd I gyrchu yr elfen trwy'r hunianaeth gyda'r hunianaeth fideo chwaraewr, sef yr un gorchrych fel yr un fan yma ar y llinell 16 gyda'r tag fideo ac hefyd yr un peth ar gyfer llinell 23 ydyn yn creu yr anifolyn fideo I cynnwys y gyrchrych ar gyfer yr tarddiad o'r fideo gyda'r hunianaeth fideo tarddiad ac wedyn ar llinell 24 imiwn yn yr gyrchrych chwaraewr ydyn yn ychwanegu yr gwrandawr ar gyfer y digwyddiad I gwrandaw ar gyfer yr diwedd o'r fideo a phan mae'r digwyddiad hyn yn digwydd I alw ar yr ffwythiant ymdriniwr a dyma'r ffwythiant ymdriniwr yn gyntaf ydyn yn cynyddu y mynegau gyda'r gwerth 1 ac wedyn ydyn yn prafholi os ydy'r mynegau yn fwy neu yn cyfatalu i'r hyd o'r dillad a fideoedd. Felly os ydyn yn astudio yr dillad a fideoedd, mae'r hyn yn cynnwys y 4 res, felly mae'r hyd o'r dillad hwn yn 4, ond ar gyfer yr mynegau o bob un res, yn yr gyntaf res yn y dillad, mae'r mynegau yn diddym ac ar y 4th res mae'r mynegau yn 3. Felly, yn ôl i'r llinell 27, mae'r prafholiad yn dweud os ydy'r mynegau yn fwy neu yn cyfatalu i'r 4, felly yr res nesaf ar ôl yr un olaf I alasodi yr mynegau I fod yn diddym, sef unwaith eto I alasodi y mynegau ar y gyntaf res. Ac wedyn ar llinell 28 ydyn yn ambenodi yr cyferiad neu y cysylltiad i'r fideo ar y rhyngrwyd union yn y priodoledd o'r tarddiad o'r gorchrych fideo ac wedyn ydyn yn ambenodi yr gorchrych yr chwaraewr I llwytho yr fideo oddi wrth y cyferiad yn y rhyngrwyd ac wedyn I chwarae. Felly nawr os ydyn yn ychyp y ffeil ac wedyn yn llandydablu tudalen, beth sy'n digwydd? Dim byd yn digwydd oherwydd os ydyn yn dadansoddi y cod tarddiad fan yma ar y chwith. Nid ydy'r fideo chwaraewr neu yr gwrchrych chwaraewr gyda'r fideo yna fe ambenodwyd I unrhyw
cysylltiad neu cyfeiriad ar y rhyngrid, felly mae angen i ni wneud hyn yn gyntaf fel hyn. Nawr, dwi'n wedi pwyso ar y botwm F12 i arddangos yr amgylchiad ar gyfer dablygwr yn y poriwr. Rydyn ni'n defnyddio Firefox. Felly ar yr ochr chwith, dwi'n wedi amnewid y gwerth i gychwyneddio yr amrywolyn elmenegau i fod yn diddim achos mae'r hyn yr gyntaf res yn yr delliad a fideoedd, ac wedyn yn y llinellau 27 i 29 dyn wedi ychwanegu yn gyntaf yr llinell i ambenodi y tarddiad o'r fideo i fod y gyntaf res yn y dillad yn a fideoedd, ac wedyn yn adleisio beth yn digwydd yn y ffwythiant ymdreiniwr. Dwi'n yn rhitho y gwrchrych ar gyfer y L-chwaraewr, ac wedyn dwi'n yn ambenodi y gwrchrych yr L-chwaraewr i chwarae. Wedyn, ynglyn â'r negesion gwell yn yr tab rhaglennu o'r amgylchiad dablygwr, mae'r gyntaf neges yn dweud nid oedd yr amgodiad arthnodau o'r HTML dogfen wedi ei datganwyd, felly dwi'n mynd i datrys y neges gwell hwn trwy yn gyntaf yn mewn osod yr tag ar gyfer y meta neu manylion fel hyn. Nawr mae'r sypyn ar gyfer yr arthnod yn ei ambenodwyd i fod yn UTF cysylltnod with. Felly nawr os ydyn ni'n yn ychyb y ffeil ac yn llandydabriad dalen fel hyn, nawr mae'r neges gwell ynglyn â'r amgodiad o'r dogfen HTML wedi diflannu, ac hefyd nawr mae gyda ni rhybuddion sydd yn dweud mae'r hunan chwarae yn ei caniatawyd yn unig. Pan ma'n ein wedi cael ei cymeradwyd gyda'r defnyddiwr, beth mae'r hyn yn arwyddocau yw, mae angen i ni i clicio ar y botwm chwarae i dechrau y fideo fel hyn. A dyna ni. Felly nawr, os ydyn yn symud tuag at y diwedd o'r fideo fel hyn, beth yn digwydd? Felly nawr ydyn ni'n yn dynesu tuag at y diwedd o'r fideo. Ac nawr mae'r fideo yn dechrau yr fideo nesaf yn hunan symudol. Nawr os ydyn yn symud ymlaen i'r diwedd o'r pedwerydd fideo, a fydd yr fideochwaraewr yn ail-dechrau ar y gyntaf fideo, wel, cawn ni'n gweld. Nawr, dyma'r trydydd fideo. Nawr, ma'n ein dynesu hyd at y diwedd o'r trydydd fideo. Nawr, ma'n ein hunan symudol yn dechrau y pedwerydd fideo. Nawr, ma'n ein dynesu hyd at y diwedd o'r pedwerydd fideo. Nawr, ydyn ni'n yn ôl ar y dechreuad o'r gyntaf fideo, felly mae'r chwarae restr yn hunan symudol yn ail-dechrau pan ydyn ni'n yn cyrraedd hyd at y diwedd o'r chwarae restr. Os ydych chi'n wedi sylwi yn yr pedwerydd fideo, fe oedd hynny yn eithriadol
yn fawr yn gymharol i'r fideoedd eraill, felly dwi'n dyfalu y rheswm ar gyfer hynny oedd y diffyg o'r dull i anbenodi yr ehangder o bob un fideo, felly rydyn yn gallu datrys hyn trwy mewnwysod yr prodyledd ar gyfer yr dull imiwn yn y gwrthrych ar gyfer yr fideo fel hyn. Felly nawr, dwi'n wedi mewn osod y prodyledd ar gyfer y dull ar gyfer yr ehangder i fod yn 70% o'r ehangder o tudalen, sef y ehangder o'r fideochwaraewr. Felly nawr, os ydyn yn ychydig y ffel ac yn llandydabru y dudalen, a dyna ni, nawr mae'r fideochwaraewr yn 70% o'r ehangder o'r dudalen. Felly nawr, os ydyn yn newid yr ehangder o'r poriwr, mae'r ehangder o'r fideochwaraewr yn hunan symudol yn hunan am newid hefyd. Felly, beth sy'n digwydd pan ydyn yn cyrraedd hyd at y pedarydd fideo oedd yn enwedig yn eithriadol yn fawr yn gymharol i'r eraill. Felly, wel, cawn ni'n gweld. Dyma'r y gyntaf fideo. Dyma'r yr ail. Dyma'r y trydydd. A dyma'r y pedwerydd. Nawr, mae'r y pedwerydd fideo yr un maint fel yr eraill. Felly, dyma'r i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.